Aitäh, lugupeetud esimees, head kolleegid, külalised. Olukorras, kus Tallinna linnapea on altkäemaksu kahtlustusega kohtu poolt ametist kõrvaldatud ja pikalt linnajuhtimisest eemal olnud, võis loota, et abilinnapea Taavi Aasa eestvedamisel koostatud eelarve erineb Edgar Savisaare poolt meie ette toodutest. Tänaseks on selge, et kahetsusväärsel kombel nii siiski ei läinud. Tallinna kui Narva langemise järel Keskerakonna viimse kantsi püsimine on pealinnale väärilise ambitsioonika visiooni asemel rajatud kahjuks üha enam võitlusele ümbritseva halva, eelkõige siis riigi vastu. See pärsib mõistagi linna suutlikkust ajaga kaasas käia, sest ametist kõrvaldatud linnapeal tuleb ennast ühtaegu kaitsta nii sisemiste kui ka väliste oponentide eest. See aga omakorda nõuab maksumaksja rahakotist iga päev üha suuremaid kulutusi. Iga päevaga ühtaegu käesoleva nädala pühapäeva nii ootuses kui ka hirmus elavate paljude keskerakondlaste rahulolematus Tallinna linnas toimuvaga kasvab. Ja ühtlasi ka seetõttu peab ametist kõrvaldatud Edgar Savisaar panuseid üha tõstma, et pealinna enda käes hoida. Markantsemateks näideteks on siin 1,5 miljonit eurot aastas maksev enam kui 30-liikmeline linnavalitsuse liikmete büroo, rahaeraldised läbipaistmatutele sihtasutustele ja mittetulundusühingutele, 3,5 miljonit eurot aastas maksev Tallinna Televisioon ja 2,2 miljoni euroni küündivad avalikes suhete ning ajalehtede Pealinn ja Stolitsa väljaandmise kulud. Lisaks soovile 2016. aastal veel kuni 50 miljonit eurot laenu võtta, soovib linnavalitsus linnaeelarvet täita lasteaia kohatasu tõusu ja niigi juba Euroopa kallimaid parkimistasusid tõstes. See kõik on küüniline, aga eelarve eelnõud vaadates paraku tõsi. Liiatigi läheb linnal samal ajal majanduslikult hästi. 2015. aastal kasvab Tallinna elanike arv circa 5000 inimese võrra ja seega suurenevad ka linnatulud. Ma prognoosin, et Tallinna linna 2016. aasta eelarve mahuks koos lisaeelarvetega kujuneb umbes 600 miljonit eurot, mis moodustab enam kui kolmandiku kõigi Eesti kohalike omavalitsuste eelarvetuludest. See on suur rahasumma, mille abil saab palju asju ära teha. Sotsiaaldemokraatide poolt siin saalis mitmeid kordi esitatud algatuste nagu õpetajate palgatõus, tänavavalgustuse taastamine, teede ja tänavate remonttööd ning suuremad heakorra investeeringud arvestamine eelarve eelnõus on mõistagi sammud õiges suunas. Aga need sammud võiksid olla oluliselt pikemad, kui linnajuhtide väärtusruumis asetuksid lojaalsuse eest lunaraha nõudmise ja distsipliini asemele õiglus ja arukus, autoriteedi asemele vabadus ja sõnakuulmise asemele südametunnistus. Tegelikult usun ma, head kolleegid, et on ainult aja küsimus, kui tänased linnajuhid ei saa pealinna elu korraldamist jätkata enam pelgalt Edgar Savisaart matkides. Mõistagi ei saa sotsiaaldemokraadid aga eelarve eelnõu esitatud kujul toetada ja me plaanime sellesse kindlasti esitada oma parandus- ja muudatusettepanekud. Ma tänan teid tähelepanu eest.